Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja to kilip kissú lamba forer, ar motobor bái bondú ókkolore hétab goríyore. Onora bilkúl ze ze tonzim goríba, í goríba. Añí zodi RSO r bái endilla óite mot foijjonto buzái, tuáñra ar acá goró, ítara no goríbo. Beci buzá giyé age. Añí zodi mot foijjonto buzái, oinno tonzimore tuáñra direct beggún RSO ói zagói, honodin no óibo. No din. Onora buzái sóna noóile hoijja bazi faribá de. Ínolla beci gour gorá giyé. Ontoto ekkán mehénot gorá za. Iín ki? Buk zada uti ducmoni no goijjó, tuáñrar cópno beci zehétu dhoóñr, zar zar saide tete táko, zar zar mehénot tete goró, ek bái ar ek báiyore targetor nicána no banaiyó. Faille bútore zehel boro, zodi dusti gorí no faro, ducmoni gán no goijjó. Eddur hoó za. Ínolla onora mehénot gorí só. Eçé zará Arkanolla mehénot gorér, eçé bútore alhamdulillah, sob somoi hoóir, ehóno hoóir, mumikká hoóir. ARSA jomat ek nomborot asé. Kiyá? Zominor bútore ham gorér de tolla. Ar zará ARSA goró, bilkúl onora ARSA-i goríba sob bondi. Onorar mal, jan, beggín wakf goró zominolla. Alhamdulillah. Ar zará RSO goríbo, social mediat mator de onora fúnor, mater de hozorot ól, onora fúnor, tará honodin ARSA no goríbo. To no goillé ki gorar asé? Dusti gorí no faillé ontoto ducmoni gán óile no goijjó na bái. Hotá to dure dur hon asé de. Hotá no buzó? Te eçé zodi onora hozorot ól bái bondú ól zará asó, onora zodi hoó Koltolonor bor fata, enten hoi, ba manúic háraf manúic, damic manúic, enten hoi zodi ar ekta goillé goríba, hono osubida nai. Ar tin tojuruba asé. Hotá no buzó? Boyosot to aste aste sobor aiyér, alhamdulillah. Age ene batac óile guccá ói zaitam bái. Ehón ín no. Hotá no buzó? Ehón tula mula diyóre zodi honikiye añáre attack metek goillé, añí sobor goijjum, incállah. Allah pak añáre sobor goríbar toufik douk. Onoraró sobor goríbar toufik douk. Allah subhanahu wa taala beggúnore asmani bala, zomini balattú hefazot gorouk. Ar Islami mahaz gore ya ARA gore, ítarare zodi hoi tuáñra beggún Islami mahaz ói zogói, no óibo. Ze zar zar saidottú tete tonzim loi asé. Tobe mumikká en ekkán din aibó, aste aste dhakka háite, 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 bil ahér beggún ek poziconot, ek tebilot zaiyóre boibo, incállah, summa incállah. Din iyanor entezarot así. Dua gorí, honikalla adawoti ducmoni no raikkó. Ín bout gorí sai, ínot hono faida nai. Hono faida nai. Tobe bilkúl hotá yián hoiyum. Onora zará ARSA goró, motobor bái bondú ól, nekkar forhezgar bái bondú ól, zará moidanot ham gorér, tarare help gorór, bilkúl ARSA-i goríba. Oinno tonzim, haron tuñí dehót de eçé hókkaniyot. Ar zará RSO gorér, tuñí zodi ítarare óite mot foijjonto buzáilo, ítara ARSA no goríbo, RSO-i goríbo. Tóile yián to ki hoibar asé, message ki? Ó bái ól, zará ARSA gorór, ARSA-i goríba, zará RSO gorór, RSO-i goríba, zará ARA mahaz gorór, zar zar saide tete táiba, ontoto buk zada uti ducmoni loiyóre pec no zaiyó, ekzon ekzonore targetor nicána no banaiyó, zar zar saidottú mehénot goró, faille ekzon arekzonore help goró. Ar zodi dusti gorí no faro, ontoto ducmoni no goijjó, laf gorí no faille hóti gán óile no goijjó. Eddur hoi faridde. Onora beggún somozdar bái bondú ól, buzó, ze zar zar saidottú hom no buzó, bála buzó, alhamdulillah. Zinis yián héyal goríba. Tuñí zettú uggúa gurufore target goríyore, tuñí uggúa tonzimore muhábbot goró, ar uggúa tonzimore zettú target goríyore tuñí kilip bar lamaiba, kilip íne nojuwan ólor dilor moidde manúic zettú hotá fúne, hotá kilip fúne, fúnile dilot, zehenot, dilot asór gore. Tohón tuáñr kilip fán zodi endilla óiye de óile, tóile íbar bútore ek buk zada uti ham goríbo. Tóile ki cíkaila? Yíanor duara ekzon arekzonore targetor nicána banaibó. Ekzon arekzonore targetor nicána banaibó. Tóile hamman hottú óiye, ar tuáñr kilip ottú. Tóile kilip bát hotíyo uciyar hoó, ar bigoto dinot bout hotá hoiyí, beci hotá ói giyói. Allar hañsé corminda, bondar hañsé corminda. Etolla zará ze tonzim goró, dile mone jane goró, lilla hulus ar ekhlase goró, ARSA-re support goró, ARSA-re thiañ do, fucá do, tuáñr mal, jan, beggín kurban goró. Kiyá? Nizor hókolla. Kiyá? Ítarar mehénot hókor uore de tolla. Walekin oinno gurufore tuñí targetor nicána no bano. Bicéc gorí añár aziz muhtaram Mistar Cúzauddinor lekcaroré fúniba. Illa macállah, powerful, Allar dan. Etto cíkkito yó, ar etto bicí sobor cókti asé de manúic. Íbar lekcaroré follow goríba. Onora nize yó endilla arek gurufore target gorí zettóttu clip namaiba, tóile buzí rakíba, tuáñlló kissú target e saidottú clip kissú aiyér, en buzí raká foribó onottú. Tóile ziníccán hottú óiye, tuáñr huwáttu óiye. Ek. Arekkán, ei huwár dara tuáñr clip ín bibinno gurufor báiyainde fúner, fúni baade dilot edde, dilot forer, asór gorer, asór goronor harone tóile ói itarar bútore ek buzzo aró bari giyé, bari zonor harone ekzon ekzonor target nicana banaibó, emonki Allah no gorouk kotole garotot zaibói. Tohón yíanor daibar hon, zibá clip lamaiyóre manúicor zehénore endilla muntocir goijjé, yá endilla kissú bukzada uti loi clip lamanor harone fúinne otóba bukzo no goillé be sóhi óiye. Tarfore yíantu tuáñttu sobor gora foribó. Ek to dua, arek to sobor, arek to tuñí ze fonot asó, e fonor moidde ek mehénotore tuñí goró. Ujurot azer Allattú loiba. Tobe befuzul hotá hoi arekzonor target nicana no bano, dua goró yíantu. To cúdu ARA somporke, ya Mahaz somporke, RSO somporke, kiyónke Allar fozole alhamdulillah, ARSA jamator, jamaat ziba mokbul jamaat, ibar supporter, yahá tok ke añárar bái marhum Jafar Arkani, Allah pak Jannatul Firdausot zaga gorí douk. Iba social media t uggwá ek somoi budor moto gorí ekkán support sail manúicottún. ARSAr fokkó hodún manúic fa za. Endilla aró báiyainde saiyé, yahá tok ke tokriban cóte 97% manúic ARSAr fokkó. Tohóno asíl, ehóno asé. Waijja, British government-or ze zulum genocide, ya Mogor ze zulum genocide, ziníc inor muthor juwab loiyére ek moidani mehénot, Allah wala mehénot, Allah pakor command, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika moto ekkán hamore anjam dibolla mehénot goijjé dé, tamam báiyaindor ekkán support ARSAr uore, alhamdulillah. Ehón ziyán ekkán añára onora bibinno báiyainde bibinno rokom hotá hoór, ze ARA support loibolla, ARSO support loibolla. Support ehón ziín bibinno decót moidde óiye, unity óiye, sofbondi óiye, ín beggín ARSAr matahát already ógiyoi. Manúicor zehen yían cóhoze firi no aibó. Kissú kissú manúic oboicco firi aibó, hoóñtte hon cómoi zodi bórpur ham moidanor moidde bórpur mukabela házar házar nojuwan loi gorédde óile, ARSO, ya Mahaz, ya ARA, tóile tohón ekkán support ait fare. Kintu filhal obostát ARSAr ze support, alhamdulillah, kiyónke moidan mehénot gorér, ei hísafe ze ekkán support asé, ba unity sofbondi ere ze ekkán mehénot calu asé, mazottu zodi ektelafor moto ere kissú manúic geri geilgoi, ya abar erfore abar céce zaiyére amire muhtaramor uore ekkán hádesa ziyan asé óiye. Yíanor harone abar ekkán ektelaf mikkam óiye, ei hísafe abar bibinno unityr moidde somosya dahá giyé. Filhal obostát alhamdulillah, ziníc inore gour goríyore, to ARSA jamaat iba Rohingya millotor ek rounok, ek aca, ek borosa, ek tomanna aca fura óibar ek mission. Tendilla ekkán mokbul mehénot báiyainde gorédde, ziníc yíanore héyal gorí alhamdulillah, ar Allar dórattún basibólla, aró social mediat mati hísafe, honó bukzo no rakí, adawoti ducmoni no rakí, ya honó kissú faibolla, ba honókiyé thiañ foicá dibolla, ba honókiyéttu thiañ foicá loibolla, endilla honó dóronor niyot no rakí lilla ek mehénotore alhamdulillah awazor maiddome, ya bibinno saidottún telifon wagairar maiddom di, ontoto báiyaindor ekkán keil dóro óibolla, aró mozbutir sáte ham gorí faribólla ek awazore zari sari goijjí alhamdulillah. To ehón onorar ziyán ekkán nozoriyat ze ARA support loibolla ya Mahaz ya ARSO support ziín fon asé ín ARSA faiyé, ARSA far, ARSA faibo. Ehón uitarattú zodi support lade óile bilkul tara keilot horman di muthor mukabela. Sontrasi, terrorist Mog bagire goródde óile, Mog bagir loi goródde óile, ya Buddhist government loi goródde óile, tóile millotor support yián kúza no foribó, yián automatically hásil ói zaiboi. Te ARSA ttu ká ei endilla ekkán support hásil óiye, alhamdulillah. Tara moidanor moiddé ehóno asé, tohóno asíl, mumkin tákibo, jobtok ke Rohingyar mosolar hól no ó, yián nize hók no fa. Endilla ekkán mokbul mehénot loiyére ARSA din bodin mehénot gorí zar, yián loi edde hotálla tamam báiyaindor ekkán support hásil óiye, alhamdulillah. Tóile ehón onora ziyán ekkán sinta gorór ze ARA ttu support ladde, propaganda gorór ba Mahazottú support ladde, RSO ttu support ladde, enten ziyán ekkán báfor, millot Rohingya eddur nasotur no ze fot goríyore honikore support goríyore ekkán. Alhamdulillah, clip adá huwar moiddé ei fiça hái félaiyi. Illa mashallah, luri fiça de goru gusto háilam. Lebu diyore zara goru gusto hái no fare, tara lebu sibiyore, hoñsi di, hoñsi hoó de na, lebure sibiyore goru gusto di makiyore hái félaiba. Ar uggwá bicecoggo daktor óiye, accá zok, clip adá no tákiyo, ehón hotá óiye de. Endilla ekkán support zodi ARA, ARSA, ARA Mahaz, RSO, ARSA r gán rakó, kiyónki ARSA r support zotazoto asé. Alhamdulillah, Allar fozole. Tóile ekkán support zodi millotor lage dóite gile, tóile tara bórpur moidanor moiddé zodi mukabela goródde óile bilkul koumor millotor support fai zaibo goi. Kiyónki Rohingya millot acek woton Arkanolla, Rohingya millotor bútore ek proticódor agun bútore zoler, genocider zara genocide goijjé tarare maribolla. To Rohingya millotor bútore wotonor azadir ek cópno, ya hókor ek cópno, ar genocider ólore target goron, ya proticód lon ek cópno asé. E hotálla zeba zara genocider ólore Rohingya nojuwan óle ze hono group zodi bórpur mukabela gorí fiçódde óile Rohingya millot zotazoto support gorí zaibo. Illa mashallah Rohingya millotor bútore ekkán gun yián beci asé, diya tuwar gun. Bicécoto babe zara moidani ham gore. Yar age yó endilla RSO ba RIF, RPF, aró aró dhoilla bodhoilla nam loiyore zara accíl, biyagunore zotazoto help millote goijjíl. Tobe heda dukar cikar óiye. Moidan eri diyore oinno decor hañsa uñsa loi tákiyore ekkán mehénot tara goijjíl, kintu nakam óiye. Illa mashallah, ahér thaimor moiddé uggwá tonzim kamiyabir torof, iba ARSA jamaat. Te ehón oinno oinno jamaat zodi ere sobbondi ói, tara tara zodi bútore ekkán relation gorí ham goródde óite gile, yiánor moiddé ar onora attack goríbar kissú nai. Kiyónki ekzonottún arekzonor help, support beca beci dorhari. Kiyónki ei ze Nga Kaka Nga ziba uggwá cantonment, ya oinno oinno zin Nejasongor gathi wagaira ba gura gura zin asíl bibinno saide. Ettin ze hono koucole Rohingyar bibinno gurufe dhoilla dhoilla hátiyar wagaira songgroho goijje, bullet wagaira, ostror dana wagaira songgroho goijje. Ek proticóde ham gore Rohingya millotor bútore. Ziyánor harone itara zinis yiánottún fissa óibolla no sar, ar Rohingya millotor hók ziyán, yián honodin e Buddhist government ar Mog bagi diyo dó nai, dibo dó nai. Kiyónki ek adawoti ducmoni loi genocide salat táke. Hone? Moge, Mog bagiye, Buddhist government. Tóile hísafe Rohingya millot sob somoi tarare targetor nicana goríbolla Rohingya millot sob somoi prostut. Cesta salai zar. Nirufai. Kiyá Rohingyar hók no der de tolla. Tóile ehón onora zeba zara buzor ze ARA Mahaz ba RSO itarattú support olla, tara endilla tendilla gorer, enten ziyán buzor, support yián aibo bilkul hotte, zodi tara bórpur mukabela gore. Etunot hámaka beggune support goribo. Tobe añára sob somoi hoir ze RSO r báiyain tuáñra bórpur mukabela goro. ARSA zeilla din bodin cóhid or, zeilla mehénotore salai zar, onoró endilla ekkán mehénotore salai zo, añára sob somoi hoir. To, wallahu alam, nosibot ki asé Rohingya millotor, tobe alhamdulillah, ARSA jamaat ek mehénot ziyán salai zar, yíanor fúare onora bilkúl bórfur hémayot edde saát dizo, honó osubida nái. Tobe oinno báiyaindóre targetor nicána gorí noó. Kiyá? Taráo zodi Allah toufik de, ki beggúnor átor moiddé kissú kissú ostro costro giyói, tóile Arkanor zomin ya border side ziín asé, ínor moiddé bibinno gurufór anaguna duraduri. Ontoto ek bái arek báire target nogorók. Etolla onoráu faille e rulor uore hotá hoó. Ar zodi hoódde noó, cúdu añára ek jomaat loiyóre hotá hoiyúm, honó osubida nái, bilkúl jomaat íba kamiyabir torof asé, ARSA jomaat, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala onoráre bála rakók, dua sair dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.